Märt Sults, palun! Aitäh, härra eesistuja! Hea ettekandja! Komisjonis hääletati häältega 9 poolt, 1 vastu, 1 erapooletu koolituskulude ümbert raamid ära võtmine, et koolituskulud võib kasutada tugispetsialistide ja õpetajate palkade tõstmiseks. Siis oli isand Ossinovski, kõva telefonisõda ühelt, teisele, kolmandale, neljandale, läks mööda 2 päeva ja see samane komisjon, kes enne hääletas niipidi, hääletas teistpidi, et investeerimisandeks, tähendab koolituskuludele pandi raamid ümber tagasi ja nüüd on küsimus, kelle jaoks seda mängu mängitakse, et on olemas mingisugune kultuuri-hariduskomisjon, kes otsustab haridusasju, kui tegelikult ta mitte midagi ei otsusta sellepärast, et andke andeks, et sama komisjon hääletab oma otsust 2-3 päeva hiljem risti vastu ümber. Palun öelge mulle, mis on selle komisjoni otstarve või mängime mänge lahtiste kaartega. Aitäh! Aitäh! Komisjoni otstarve on menetleda seaduseelnõusid ja tegelikult selline poliitiline debatt on kindlasti tere tulnud. Igasuguses arutelus muutuvad seisukohad selgemaks ja inimesed saavad paremini aru, mis on millegi jaoks tarvis. Kultuurikomisjoni praegust eelnõu menetledes peab kiitma selle eest, et siiski astuti mitu sammu paindlikumaks muutumise suunas võrreldes selle eelnõuga, mis valitsusest meile Riigikokku tuli. Kui te kõrvutate neid kahte eelnõud, siis oli seal kindlasti raamid olid palju kõvemad ümber ja meil õnnestus jõuliste läbirääkimiste tulemusena siiski osad raamid sealt natukene eemaldada.